guys, welcome with me. Dan di sini gue bakal review barang. Di sini udah ada Hot Wheels, ya, Glow in the Dark, dan ini Load End, yang ini Jet Root, yang ini Olia Rocket, dan ini dua warna punya. Kalau dikasih es bakalan jadi ungu. Kalau kita udah celupkan ke air dia bakalan jadi biru. Dan ini juga kita langsung buka ini. Oke, semoga ini harus pelan-pelan buka. Ini sebenarnya gue beli juga udah lama di Alfamidi, yang gue beli udah lama juga, sebenarnya nggak sempet untuk vlog. Agak ada hijau. Oh ya, karena ini kamera jadi nggak bisa. Tak boleh enggak. Yang penting di sini nggak terlalu hijau, di sini hijau, berarti itu Glow in the Dark. Ya. Satu lagi nih. Glanknya lagi di belakang ya guys. Ya itu gue yang biasa gue vlog lagi apapun yang lagi gue lagi apa ada pakai itu. Ini guys, satu lagi cantik banget nih guys. Model ininya mukanya cantik banget, gue suka ini modelnya karena cantik. Ini bisa glow juga. Oke, kita pakai tracknya. Gue ambil tracknya ya. Oke guys, ini track Hot Wheels yang 30 cm atau berapa cm gitu. Jadi yang bakalan kita pakai itu yang ini udah lazim, dan kemarin gue juga beli di Alfamidi. Mobilnya juga ada. Kita bakal langsung lihat mana yang jauh. Jadi kita bakal pakai speed 3, langsung speed 3. Jadi pakai yang ini dulu, yang Jet Root. Kita tes ya. Sorry, kena tangan gue guys. Ini Jet Root kalau buat tunggu ya. Ya, ini track start punya Jet Root untuk, tapi nggak bagus karena dia waktu seperti ini. Ini bagusan pakai, kalau yang pakai beli yang ini bagusan speed 2. Speed 2 lebih habis itu gue bakal pakai nih Olia Rocket. Ini kalau speed 3 bagus karena bagus karena biasa sampai ujung. Kalau kita pakai ini tapi yang ini gue lebih suka karena lebih jauh. Habis itu styling depannya itu udah memberikan dia glow in the dark. Kalau yang dua warna ini
juga cepet. Oke, kalau mau nanya ini beli di mana, ini gue udah lupa karena juga udah lama. Thank you for watching and goodbye. See you to next video.